trasie dworcu kolejowym. Jakbyście się pozgali po ścianach, widać nawet jak się dworzec nazywa. Ktoś widzi nazwę dworca? Nie chodzi mi o publikację. Tak jest. Tam mamy oryginalną. Tu się uchowała. Kapitalizna niemiecki wie gdzie jest. Gdzie jest? No tutaj, na tej stronie. Tutaj. Aha, nord. Dwa tory kolejki. Wiadomo, że kolejka mogła się troszkę wymijać. Nie było żadnych niepotrzebnych przystojów. Nisze ceglarze. Tutaj będziemy mieć takie nisze, więc może ubiegnę pytania, powiem, czy miały służyć. Jak mówiłem, Niemcy zbudowali około 30% tego, co planowali zbudować. I tam miało coś kolejne pomieszczenie. Ale że Hitler rozmyślił się praktycznie z dnia na dzień, trzeba tylko je zabezpieczyć, żeby się piasek nie wsypał. Wybrano cegłę, bo gdyby Hitler się znowu rozmyślił, cegłę można szybko rozebrać albo zniszczyć i stworzyć to pomieszczenie, które tam faktycznie istnieć miało. Jakiś pomysł, do czego służą te kwadratowe otwory? Z jednej, z drugiej strony? Nie do światła. Dubenek. Tak, do belek. Faktycznie kolega ma rację. Jak to działa? Jak mówię, tu miało być 70 żołnierzy. Mieli się bronić w założeniu od 60 do 90 dni. Więc potrzebna była duża powierzchnia magazynowa. Na patrunki, na żywność i tym podobne. I właśnie gdy w magazynach skończyło się miejsce, tutaj planowali wrzucić belki. Na te belki podłogę i żeby nic nie zmarnować, cały górny poziom był jeszcze magazynowy. Wtedy w tym miejscu wykuliby drzwi i przez toaletę mogli spokojnie wejść na magazyn. Tyle. Stracić orientację w terenie. Nie wiedzieć, czy to już były, czy jeszcze nie było. Tylko zgubić się w tyle śmiesznie łatwo. Przy każdym rozdzieleniu będą takie słupki jak te. Oni dużo nie wiadomo, co tylko to ogień. Najpewniej służyły temu, że gdy kolejka mogła jechać prosto albo skręcić w prawo, zdarzyło się, że wpadłby z toru, uderzając w ścianę, ściana mocno by uszkodziła. Te słupki najpewniej są odbojnikami, żeby te ściany tak mocno nie uszkodzić. Chociaż też według wielu mądrych książek to jest tylko po to, że gdy Niemcy tu się pod ziemią strzelali, żeby mundurami nie zahaczali się od tutaj rogu. Nie wiem, takie niemieckie podziemne feng shui. Niemcy faktycznie w feng shui to bawili, ciężko powiedzieć. Te napisy na ścianach, P5, P7, one nie są oryginalne, żeby nie było. One są zrobione na potrzeby filmu, który był kręcony 7 lat temu. Nie wiem, może ktoś oglądał Felix Ted i Nika. No. Tak. Taki bardzo młodzieżowy film. To właśnie bunkry nadmorskie to były. Kto mi pomoże? Ktoś mi pomoże? Machnąć zwrotnicą. Siła! Nie ma nic. Nie dziwicie się wszyscy, co koleżanka właśnie zrobiła. Kolejka może sobie jechać prosto w tym momencie. Czas. A teraz kolejka sobie zakręci w lewo. Co ciekawe, my tej zwrotnicy w ogóle nie naprawiliśmy. To tak jak Niemcy zostawili, tak to wszystko działa. Nie wiem, w zeszłym roku miałem wycieczkę tramwajarzy z Gorzowa. Oni przez 15 minut mi się zwrotnicą bawili. No tak zbulwersowani, że to ma tyle lat, a działa lepiej niż u nich. Więc da się. Tylko faktycznie, to nigdy nie widziało deszczu, nigdy nie widziało żadnej soli. Stała temperatura, stała wilgotność, mało używane, no i dobry materiał, nie ma co się zepsuć. Więc no wszystko do tej pory fajnie funkcjonuje. Zakryję, bo nie lubię jak tam ludzie wpadają. Ale nie wiem, jak ktoś chciał być kolejarzem albo tramwajarzem, coś w tym stylu, może sobie machnąć, to nie jest jedyna działająca. Uwagę, że idąc tym korytarzem przed chwilą minęliśmy jedną ścieżkę w prawo. To była komora magazynowa, komora amunicyjna. No dziewczyny. Tak, minęliśmy przed chwilą pierwszą z 7 na tej drodze komór amunicyjnych. Za chwilę sobie wejdziemy do drugiej, bo w pierwszej nie było podłogi i tam no nie warto wdzięczać, niektórzy mają białe buty. No właśnie. Co ciekawe w takich komorach magazynowych. Jak zostaniemy w tym miejscu, obrócimy się w stronę magazynu, widać, że samo pomieszczenie jest ustawione tak mniej więcej pod kątem 40 stopni w stosunku do tego tunelu. Jakieś pomysły dlaczego? Słucham? Jak mówiłem, są komory amunicyjne. Gdyby ktoś tam zaproszył ogień, ewentualna siła wybuchu, uderzając pod kątem 90 stopni w ścianę, ze ściany nie byłoby zbierać. Dzięki temu, że powierzchnia jest pod kątem, mamy łuk zrobiony, siła wybuchu się wyśliśnie i pójdzie tam dalej w głąb tunelu. Tam się trochę rozejdzie.
Zabije pewnie dużo ludzi, ale nie uszkodzi tuneli. A właśnie o to chodziło, żeby tuneli nie uszkodzić. W dwójce mamy taką małą kolekcję zdjęć sprzętu wojskowego z czasów II wojny, w tym 3 banery czołgów w skali 1:1. Więc nie wiem, jak ktoś gra w WOTA, to się czuje w domu. Tak, masz rację. Gdybyśmy szli w prostej i pieszą w prawo, tą, która by się pojawiała od strony pleców, weszlibyśmy też. Ale jeśli zaczęli pieszą w prawo, to mam już 12 kroków prawo. Idąc tym korytarzem, mieliśmy kolejne komory magazynowe. One, rzecz w tym, że wyglądały bardzo podobnie jak ta, w której byliśmy przed chwilą. Dlatego nie wchodziliśmy do reszty, no bo władzą to jest jakieś dział pancerny albo coś w tym stylu, niż pokazywać takie same magazyny. Szczególnie, że nie wszystkie są też tak neutralne jak, powiedzmy, magazyn numer 2. Miałem takiego fajnego profesora, z takich ciekawostek, jeszcze w Poznaniu, który zajmował się religiami. I on właśnie mówił, że dość regularnie przyjeżdżał, jak wszystko było potwierane, do Boryszyna, właśnie z Poznania, bo tutaj z całej Polski zjeżdżali się sataniści i w Trójce robili na przykład czarne msze. Więc niektóre magazyny są dość specyficzne. To pomieszczonko, widać, że nie ma tutaj racji bytu. Ściana ceglana wchodzi na tor. Tak, żeby być nie powinno. One powstało dużo później, w czasie już wojny. W czasie wojny, kiedy Niemcy zaczęły być bombardowane, zaczęli kombinować, gdzie przenieść część ze swoich fabryk. I do nas trafiły fabryki silników samolotowych, fabryki Daimler-Benz. Teraz bar jest znany jako Mercedes. To pomieszczonko służyło jako rozdzielnia prądu. Tutaj rozdzielnia prądu i tymi haczykami, kabelkami, kable z prądem szły do magazynów numer 5, 6 i 7, gdzie właśnie te maszyny, te fabryki były stworzone. Widać zresztą, że magazyn numer 5, 6 i 7 mają nad wejściami takie dziury jeszcze nieprofesjonalnie wykłute. To są dziury, żeby po prostu zwiększyć wentylację. Jakbyśmy tutaj sobie zajrzeli do tego pomieszczonka, widać, że ściana jest rozbita. I to jest pamiątka po poszukiwaczach skarbu, których też tutaj było dość sporo. Pod rozbiciem jest nawet data, kiedy ściana była rozbita. 4 grudzień 1947 roku, z tego co kojarzę. Tak. Już wtedy poszukiwaczy skarbów w tym mieliśmy. Jak się podejdzie bliżej, widać, że tam ziemia, piasek położony jest z warstwami. A chyba Niemcom nie chciałoby się układać warstwowo, żeby tu coś szukać. Więc po prostu poszukiwacze zobaczyli, odpuścili sobie szukać gdzie indziej. Dobra, chodźmy dalej. Jak się łatwo domyślić, to jest też pamiątka po poszukiwaczach skarbów. No i chyba wiadomo dlaczego, no kurczę, no tory wchodzą w ścianę, ściana murowana. Więc komuś nie przypasowało i chciał zobaczyć, czy tam dalej nie ma tego pomieszczenia. I tak dość kulturalnie, bo to jest rozbite, nie wiem, kilofem, kafarem albo jakimś łomem. W części północnej już tak nie bardzo. Tam są ściany wysadzone dynamitem i to już tak fajnie nie wygląda. Dlaczego tutaj właśnie tylu poszkodów skarbów? Dlatego, że tu faktycznie sporo skarbów znaleziono. To nie są bajki, to faktycznie skarby były. Mówiąc skarby, chodzi mi o rzeczy zrabowane z muzeów i kościołów. Polskich i okolicznych krajów. Prowadzono to tutaj, bo tu jest stała temperatura i stała wilgotność. Więc te wszystkie, nie wiem, obrazy, grafiki były w doskonałym stanie zachowane. Mówiąc trochę, dokładnie było tutaj 444 skrzynki. 22 wody kolejowe tak fantów przyjechało. Kto je znalazł?
Łatwo się domyślić, że ci, którzy pierwsi do tych bunkrów trafili zaraz po wojnie, czyli no Rosjanie. A jak to Rosjanie wzięli to do siebie? Ale o dziwo część nam oddali, bo przyszło 20 parę, z tych parę 400 skrzyń nam wróciło. W tym na przykład obrazy Matejki. Mało kto wie, ale Stańczyk, przecież dość popularny obraz Matejki, w tych bunkrach był właśnie znaleziony. Co się stało z resztą? Tutaj teorie są różne. Pierwsza, która od razu przychodzi na myśl, no, że Rosjanie wzięli trochę większy procent znaleźnego, niż się tego przyznają. Raczej dość oczywiste. Druga, że po prostu Niemcy pobrali sobie z tym pamiątkę. No bo ile to zmienić jakiś obraz, wrzucić do plecaka i wyjechać gdzieś do Argentyny czy w inne miejsce, sobie zacząć życie od nowa. Też raczej pewnie. No i teoria trzecia. Najbardziej lubiana przez zapaleńców, którzy nam w ścianach dłubią, że gdzieś z taką porwaną ścianą są jeszcze nieodkryte pomieszczenia, które swoimi skarbami czekają na odkrywcę. Żeby podłubać w ścianie, musicie mieć pozwolenie gminy, konserwatora zabytków, ekologów, jeszcze naprawdę paru organizacji, które się tylko tym trudnią, żeby to uniemożliwić. Oni się ponieważ wszyscy boją, że z takimi ścianami nie będzie skarbu, a gdy Rosjanie przyjeżdżali, oni dużo amunicji przywozili. Niedużo jej wywieźli, niedużo jej zużyli. I że zamiast burzyć nowej komnaty, my wszystkie, po prostu otworzymy im puszkę Pandory i te niewypały na głowę sprowadzi. Ja tam trzymam kciuki za tych poszukiwaczy, żeby będziemy ruch turystyczny. Może gdybym coś znaleźli, to byśmy w końcu obudziło. No ale pozostaje mi się mówić. Wtedy bym ich znalazł. Tą samą trasą? Z tego co wiem, nie, no my będziemy trochę inną robić dzisiaj niż dwugodzinny normalny, ale jeżeli się nie będą mówić. O Jezus Maria. Co to jest? To jest krzyż. To wiem. W tym momencie jesteśmy pod jednym z najwyższych elementów całego systemu podziemnego, pod działem. Nad nami dział pancerne A3. Takie działa mieliśmy w trójce właśnie 3. Kaliber działa 149,2 mm, więc to jest sporo. To jest na mokre. Zasięg od 300 metrów To jest na mokre. do nawet 17 km, więc też dość konkretnie. My mieliśmy po piasku, na tym betonie wtorej kolejki dochodzimy tutaj, że wielkie towarowe windy, która amunicję wciągała tam na dół. Wszystkie działa pancerne naprawdę najważniejszymi obiektami. Wszystkie pancerwerki były tych obiektami osłonowymi, które miały dział pancernych bronić piechotę, bo takowe przykładowo same się obronić nie mogą. Więc karabiny maszynowe, znaczy ognia właśnie broniły przed atakiem piechoty takich dział. Parę razy pytaliście mnie, o co tutaj chodzi z tym krzyżem. Powiem, że to jest jeden z takich miejsc, które bardzo się znaleźły. Tak, myślę, że dość sporo. To zobaczył, że ten nieszczęśliwy dość sporo osób. To pochowanie w 1987 roku, 4 marca. Z tego przywileju każdy może zgodzić jak chce wtedy, wystawić do harcerza. Ponoć drużynowy wymyślił taką sprawność, jak chodzenie po ciele. Widzicie, mieliśmy. Tylko, że on sobie troszeczkę tutaj i kazał harcerzowi nie zapracuje. Z tych harcerzy nie mieli szans wiedzieć, że na wysokości 18 metrów po prostu nie ma bariery. Jedna z harcerek, 16 harcerka mieli Agnieszka. Za bardzo zaopatrywa. Ponoć przeważnie. Tu jest woda do 17 metrów, no i to jest też na miejscu. Co ciekawe, mimo truda, to 20 parę lat. Harcerze tutaj ciągle, rok rocznie nawet częściej przyjeżdżają, stawiają kwiaty, stawiają świeczki i starają się uczciwie bawić minutą ciszy. Zresztą widać, na ścianach jest jeszcze pełno linijek harcerskich albo różnych harcerskich